Ku e salario mínimo ku tin awor aki, e no ta yega pa hendenan biba. Tin estudionan hasi ku e salario ku bo mester básiko pa bo por biba ta muchu mas haltu ku esun mínimo. Anto konsekuentemente un hende ku kabe kobra no, anto ya despues di dos tres dia e ta mira bòm di e pòtmòni ta algu ferfelu. E no ta stimulá un hende. E no ta motivá un hende, anto e no ta yuda nos ekonomia tampoko. Pasobra si un hende no tin sèn pa e gasta, no tin sèn ta lora den ekonomia. Anto ekonomia ta un kuestion di konfiansa, ekonomia ta un kuestion di sèn tin ku lora di un saku bai pa otro. Pasobra si nos tur disidí di no saka niun sèn dos luna largu nos tin problema serio. Ke men di si e hendenan ku ta koba minimum loan, nos tur sa ku nan no ta spar, nan no tin sèn pa spar. Bo rasnan ku yuna aki, ke men di ora si bo duna nan mas salario, mas sèn, nan lo ta bai gasta mas, pasobra mi ta kòrda ora ki si ta Kennedy o ta Clinton, segun mi ta Clinton a bisa ku e si bo subi minimum loan e efekto bo ta mira dirèkt. Si. Partido man kier a Bin ke proposicion aki berdad for di oktober y awor aki mirando cu Camara di Comercio den persona di señor Billy Young kier a sali bisa e siman aki cu economia ta wanta, es mas el a bisa cu nos ta bayendo atras, esaki por ta un idea anto pa mira con por stimula desaroyo economico? Sigur cu si, señor Thomas, bo sa ki ta pasa cu ta pesey mes e bisa e formula, e hermen di tripartitismo ta hopi importante. Si bo sinta hunto cu vakbond, Dunadónan di trabou i gobièrnu bo ta yega na solushonnan. Pasobra tin solushon tambe. Tin par di proposishon konkreto. Pero den pasado e gobièrnu ku mi mes tambe tabata forma parti dje, un keda tende di kolaborativa etsetera. Anto mi a bisa nan dado momento nos mester stòp. Ban uni den e pais aki. Anto si bo ta kòrda dia promé di mei 2011 den mi promé diskurso komo minister pa asuntunan di labor mi a bisa ku ta basta ku eskluí hende na Kòrsou. Nos mester inkluí tur nos hendenan, ke men di e komersiantenan, e sindikatonan, gobièrnu, nos tur hende mester sinta, anto nos tur tin interes pa Kòrsou bai dilanti, pa ekonomia krese, ban wak kiko huntu den sinergia nos por logra pa boost ekonomia, krea kupo di trabou, trese trankilidat, sòru pa enseñansa, tin e problema di krèsh, tin e problema di transpòrt pa mamanan soltero, tur e kosnan ku lo bo no kere Glenn, hendenan a. Traha riba nan i tin kosnan, proposishonnan konkreto.